Hymn number 253. Kenzüngdangba 253. Tejen otsüji shiang. Kazüngdangba 263. Hymn number 263. Zünglangba 266. Hymn number 266. Tesangwaji kara yokang. Tatemsa ken ka tendi, ano ken züngdangba 165. Hymn number 165. Tekülem sentong metenzükdang, hopta tsüngda inyaka aruba aser ano inyaktsütem, osang kar yamai lemsateper. Yashi 8 November 2025, Christian Education Ministry Annual Meet Fellowship ajak nung kanga dang takok ngua kiogo, tanurtem shilem agirtem 2,108 shia agi takok ngua shilem agia tenogo. Maneni asenoki Christian Education Ministry tesayurtem aser tanurtem asoshi sarasademtsütsü mepishir. Ano yashi sa 8 November, Home Evangelism and Counseling Ministry ajanga Old Age Care aser Counseling Yongkum Fellowship nung agi. Idakji tintet rokotem parnok 67 tashi arua agi iba sentong nung shilem agiogo. Anungji asenoki asen arogo nung yimtsü yimbutem, arishirtem, asenok asoshi akümdong tajung lir, anungji parnok asoshi maneni sarasademtsütsü, aser HECM asoshia sarasademtsü ayongzüker. Tasembuba nung, tanü Lyman Ao Baptist Arogo, Lyman Arogo nung, Mr. Taku Wabang, Pastor, Christian Ministers License agizükba sentong lir, anungji ABAM-i asen Interim Pastor Reverend Wati Kichu pa assign sa idakji yoka lir, anungji pa aser pa ministry asoshi aser Pastor Mr. Taku Wabang Christian Ministers License agizükba nung tali temoatsü ngua, ano wadang tali takok ma nung inyaktsü asoshi asenoki sarasadem nung bilemteti. Pezübuba nung, taoba mapangtem nung metetdaktsüba ama, arogoi koba temeim mapa inyaker, koba dang temeim teka ta jar, asenoki relief tera agütsür, iba asoshi, ano tasenburtem kar dang apply sena lira. Aser ano tejintem shirnok apply sa lir parnoka renew asütsü asoshi, form agiang ta ibaji nenshia metetdaktsür. Aser iba form ya pei fellowship sanüker ket nungi angutsü, aser tan ita, November ita tashi nung item form ajak submit asütsü asoshi nenshia metetdaktsür. Tang ya kiimba mongbu asünung, taoba mapangtem nunga metetdaktsüogo saka tanü ano nenshia yamai metetdaktsür. Iba ya kechiba yamai nenshir ta aser asenok temulung miruteptsü asoshi ajaki jangja litsü meji nung yamai ya nenshir. Fellowship ajak nung decoration, tenla kidang asang, tenla kima asang, ano tanka nungbo multipurpose lir, item koba nung südi saka decoration inokbaji aonung tukobaji ta shidang inoktsü melar. Anungji iba sülen mepishia arudang asenok ajak temulung yuruteper, anungji ajak ibaji temulungjang nung lidaktsüner, 9 PM ta shidang. Ano, Tankan Fellowship asoshi balaka alibaji kechi ta asürbang, kena mati asenok multipurpose hall ya amshia satir. Tenla kidang süshia, multipurpose hall nung süshia. Anungji, item, iba ya amshirtembo, aonung 5 PM nung, tanü asen kimba anogo lira, 5 PM tashi nungbo, azüngtettsütsü mepishir. Kechiaser, asüng satitsübur neri azüngtettsür külen ang parnok mapa inyaktsü ali nung, awashi meteta itemji inyaktsü asoshi kanga dang mepishir. Taoba mapang nung agi küm aika asenok akiyong aruba ama multipurpose hall nung asenoki rupees 20,000 charges agiba ibaji metetdaktsür. Asen arogo taba küm tatem inti mungdang tonga arur asünung, arogo nung züngsem tajungtemi agenda tapu balala lira November 15, aji tang arua aliba Honibar asütsü, anungji November 15 tashi nung office ket nung agenda agütsütsü asoshi ibaji metetdaktsür. Tang arua aliba 13 and 14, 13 aser 14 November ya, ABAM küm tatem inti mungdang Impur nung ayonga lir, asen arogo nungia, züngsem tajungtem, voting rights membertem, aser standing committee balala nung alirtem, tua atentsü asoshi renemdaki, iba mungdang asoshi sarasademtsüdi, asen arogo nungia koi ka atur, parnok asoshi asenoki maneni sarasademtsüdi. Taruba amungnü, aji 16th November alitsü, ABAM-i ayongba Differently Abled Persons Sunday lir. Asen arogo nunga sentong kanga dang jungar nema lir, Anungji differently abled person tem kidang süshia kong lidir liaka arutettsü sarabang parnok anir aruagi parnok nem aküm tetushi agüja iba sentong nung asenok ajak temoatsü ngua adentsü asoshi ibaji metetdaktsür. Tang arua aliba deobar asütsü aji. Asenoki mapang aben inyaka aruba ama, tanüba asenok ajak külemi shilem agia, yarta shianga lirtem, mokokmi nagi shianga lirtem, hospital tapu balala nung, mesüra kidang, mesüra tesem balala nung, taneptsü agina jaja lirtem asoshi asenoki külemi ola doa sarasademdi. Külemi sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, na Tsüngrem shibai ajak aneptsütsü akokba. Anungji onoki iba asoshi nenem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Tashi balaka, ain balaka, aser ne tsüngdang tamakoktsü kecha maka, kechiyong sür anogo pezü nü tashi lir aliba dana, Kibuba nai taküm küma arudaktsüba Tsüngremji na. Tsüraburi, adianutemi, abuani, joko janga, ta give up süra aliba taküm dena, nai tanüben anir arutettsüsa aliba Tsüngrem na. Anungji onoki iba tamang nung tanep nü tsüngdang ayimtener. Arogoburtem, temeimtsü tesem balala nung, accident lendong nung ajuruba ajanga yiruru bonger, joko leni mao kümer, pei kidang alirtem asoshi onoki bilemtettsür. Aser tashidak balala agi meneper, Kibuba yarta hospital patu balala nung taneptsü agina jajartem. Kinunger sa shisa tebuluba, shianger sa shisa tebuluba, rongsen asoshi shisa bulur, anaba lur maka shisa bulur, tsü ta Kibuba alirtem asoshi onoki bilemteter. O Kibuba Yisu, o aneptisü, aneptisü ta, tapu balala hospital ajak sema mozüchidang. Saka ano, tamajungba, tamajungba dang. Tashidak tapu balala pokteta aoba. O, timla sama alirtem, item ajak asoshi onoki tanep bilemteter. Kibuba, ta süra sharudaktsüba Tsüngrem na süra. Ano tangula sa shia aliba nung Kibuba nai kechiba mapa meinyaktettsü. Sayadi inyakba Tsüngrem na lir. Anungji Kibuba na jungkai adoka sayuba Tsüngrem ta nai ashir süra. Kibuba tanü iba mapang nung shirsa taneptsüba agina pei tesem balala nung lir. Kibuba nai taneptsüba yokang ta Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung onoki ayimtena mepir. O Tsüngrem saka ajuda Paul ya shama koba jenjang tia nung südi saka ne sentsüwangshi asoshi dang asütsü ali nung. O Tsüngrem, ne taochi dang mula musha yokang. Aser ne taochi teperiba nai item taneptsüba aginüba shiranga alirtem ajak asoshi Kibuba nai anüng nung yokangma ta onoki ne dang mepir. O Tsüngrem, onok tongmelang tamang saka ne tsüngdang onoki sarasademba senti ta onoki metet nung item asoshi ne tenüng asanger. Mapang tetem jindong, mapang tetem sünung, na onok sarasadem langzür, aser nai inyaker ta onoki meteta. Item ajak asoshi tenüngsang agüja sarasademer. Kibuba saka nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Ni kü tenük tenem leni rangketa yoktsü, kong nungi kü teyari arur, kü teyari Kibuba nungi arur, shibai anüng aser alima yanglu. Pai ne tsüng marakzat tsütekdaktsütsü, pai ne shibai na anüker, pai pa amua maotsü. Tsüngrem o asenok ajak moajang. Akümtsübua aliba Tsüngremer sanaker aser Khrista zü nung süsemba adianu tajungtem. Iba temeshi amungnü nenok koika Tsüngrem külemtsü asoshi aita lir. Asenok ajak külemi külemba nung Tsüngrem sentsüwangshi daktsütsü. Ibaji tamasa ayongzüker. And we warmly welcome hostellers led by Dr. Yang Rayer, Director, John Mission. We are so glad that you are here in this devotional service. May His presence fill our heart with peace and joy as we worship Him together. And I kindly request our non-Ao speaking believers to kindly bear with us as we will be conducting our service in our own dialect. I hope and pray that we will all have a blessed time together. Thank you. Tanü ni yangi nokdakba ya, Tsüngremi jaktaka asangsa nung sarasadem langzüba iba ajanga dang lir. Anungji ni tongmelang agi tatsüka yamai kuli süner. Pei mapa inyakba aser wadang nung temulung kanga agüja inyakdang, Tsüngrem den tesendaktep mokonga oa tokba talangka dang lia aru. Anepdang aser aonung sarasademba mapang nungbo item ajakji bilemteter aser kanga sasar. Saka ano, anogotem lia aodangbo ano kasa dang aser pei mapa nung dang temulung agüja toker alir. Saka kü mulungjang nung telemtetba ka aru aser ajia Tsüngrem taochi ajanga dang. Ni yamai dangbo malitsü ta kü mulungjangi aru aser Hombar anepdang, 3rd November, iba temeshi kilemboki aiter sarasadem mapang ka kia liasü. Aser iba sarasadem nung Tsüngrem dang kü tashi mait aser Tsüngrem den tesendaktep tajung meyutetba item ajak asoshi Tsüngrem dang tatok mishia sarasadema liasü. Aser iba den ano külemi temepeshiba ola yoka liasü. Ni Tsüngrem dang yamai ashi, O Kibuba, ne sentong aser ne wadang kechi nung tilaka saka kechi sarena, nai kong aser kechi nung ni amshiner, ni nema dang lir aser ni inyaktsü ta pa dang mepishia sarasadema liasü. Asangsa nung Tuesday aonung phone ka aru aser iba temeshi amungnü nung menden asütsü asoshi asüngdanga liasü. Nungnanga liasü saka Tsüngrem temulungjang nung Tsüngrem tenüngsanga iba ya kizük. Asenok amangba purtem kuli asütsüji kanga dang tongtibang ta ni bilemer, iba jagi ni iba ya kuli asü. Iba ajanga senteba lir ajak moajang. Asenoki iba tekülem tenzüka, Osang Tajung ken kaket nungi ken züngdangba tuku. Asenok ajak noktaker choir master-i anir külemi tenti. Hymn number 9, Onok Asen Tenshijang. amentsü. Tang mapang, sanaker sarasadem asoshi, Reverend O Yashi Jamir dang bendanga agütsür. Sarasademdi. O hallelujah. Tematiba tianglur takosang Tsüngrem. Abraham, Isak, Jakob Tsüngrem. El Eloi, El Shaddai, El Elohim, Yahweh. Tematiba Tsüngrem shiba ozü meimchir alangzüktsü asoshi, Tsüngrem nisung kümer alimai arua aliba Nazareth nunger Yisu Khrista. Shiba ajanga Tanela Temeshi meimchir dangi yoka anogo shia minute second kunda ajak nung onok mera ajak anaker. O Tebu Tsüngrem Techir Yisu Khrista, Tanela Temeshi tashi, onoki ne tenüng kanga asanger. Ne chirnemi ne tenüng asanger. Na tsüngremtem madak Tsüngrem, kiburtem madak kibur, meimchir tulu tila, takar sensaker, tanur tain, tetsür tebur, tanak temesüng, tatsü talang kecha mali. Ajak madak na tianglur Tsüngrem, ajak nem ne tangu aboja, araktsüdaktsür, jembidaktsür, inyakdaktsür, lidaktsür. Aser tongtibangsa, ne chir Khrista jagi alangzükba pur, na külemtsü nai maongka tulu agütsü, item nem kotak jenjang nai alangzüka toktsüba asoshi ne tenüng asanger. Tanü yangi Kibuba, ne chirtem nai alangzükba, na külemba kibu shia arua, ne tenüng asangdang, na külemdang, nai onoktsütsü, ne taoji yoka moajangma. Tapa nung fellowship tuku, aser yangji tenzükba tenzükla, balala nung sodaka aliba, ajak agibo sanakertemi anir, full time workers tem, evangelist tem, aser aluaki peon chowkidar tashi, ministry balala nung alirtem, merjang ka ser noklang trok ser ta aliba item pur. Yangji Kibuba, nai taküm tajung agütsüba, yimsüibu tajung, tamanger tajung, tanela sempet agütsüba pur aika dang lir. Item ajak asoshi, Oba ne tenüng asanger. Tanü onok tapa nung koikati na külemer. Arungni Kibuba Tanela Temeshi nai onok semdangang. Meimchir ajungba temsüba agi ne temeshiba madonger akodang, koba tashi mait lir. Ne taochi agi itemji merükteta kümjang. Aser tanep yangi na külemertem rongnunga iba tashi mait kar lirabang, ne sentizü agi meshidoktsütepa temenen kar lirabang, O Tsüngrem ne tanela arung, nai tatok agüjang, nai meshitetjang, na külemdang, onok temulungjang lapoka, ne tsütsü rangketer, na külemdang, Oba ne taochi onok dangi arung yimli bilema, aser Kibuba onok shia nem nai taochi agüjang. Tanela Temeshi tashi, na onok tentena araksüdakjang. Na melena kuli sürtem, koba ajanga sa südir saka, item jagi ne tenüng ajungketdaktsütsü, nai parnok ajak amshiang. Aser tekülemer ajak temoatsü südakjang. Yangi Kibuba, ozü meimchiri minyaktepa, shisabulu khuret, mesüra timtem, kar agi neneter, na külemdak mena lira, item nemja nai taochi agüjang. Tatok agüjang, temeim yimli bilem meküplokjang. O Tsüngrem, tajungsang Tsüngrem, tanü yamaji, ne chirtem longjemer, na külemba nung, ne ain tashi tena, onok ajak moatsütsü asoshi. Tanüba yangi ano he, nungtibasa hostelertem ano kuinang ka arua lir, onok ajak longjemer na külemdang, ne temoatsü tulu jungka adoktsü, ozü Duncan Fellowship ya he, nai balaka moajangma. Yisu takoba tenüng nung, item ajak asoshi benanga agüja sarasademer, item ajak madak teti Oba, nai mulungba ama südakjangma. Amen. Tang asenok nem, Tsüngremi moatsüba nungi teka tenla aser ter shilem agizüktsü asoshi, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, pa nem bendanga agütsür. Telakar metetdaktsür. Tenüngsang tela Mr. and Mrs. Mangyang Longchar, Duncan Bosti, 33. Tanur süba tenüngsang tepela tela 32, tanur tenüng Ajatetla Tsütir. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajang. Asenoki ken ka dena atadi, ken züngdangba noklang 255, hymn number 255. Hymn number 255. Iba temoatsü meshitettsü asoshi ni sarasademer, asenok ajak ken nokdaka tati. Asenok ajak nokdaka tati. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, nedak amangba purtem koikati, ter shilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, tanur tasen asüba tela, oda anüng kübok, ne temoatsü kechisarena ajak nungi mezüngdang mapa temoatsü telatem bener arudir. Kibuba tetelartem mulungjang tanela ajak nai agizüka parnok moajang. Arishi anogo agüjang. Ano ne dang telatettsüsa, ne mapa inyaktsü asoshi, talu pusa parnok wadang nung temoatsüba sang. O Tsüngrem, onok ajak külemi longjemer, item temoatsütem pela shishia, ne madangi, ne wadang asoshi bentsü arur. Kibuba, ne temeshi tanela aina agi item rongsen meshitetjang. Idaki Satan teka maitsü. Tsüngrem, ne yimli bilem, ne tekümzükba tenang. Yisu Khrista senti ajaki meshitetjang. Tsüngremer tekümzükba maneni lidakjang. O Kibuba, item rongsentem onok ket nung alidang, tashi maiba tenga agida kü dang saditsü akok saka, Tsüngremer ain, Tsüngremer tao jagi meshitetjang. Aser ne sentsüwangshi asoshi, ana aser talang ajak nung, Kibuba ne tamang shikang tener, item rongsentem yagi oli aruli Tsüngrem mapa tulu inyaktsü ne tatemba liang. Yisu Khrista tenüng nung tiang nung Tsüngrem sarasademi temajunga ne mulung mapa dang sang. Amen. Ajak amtsü. Tang mapang asenoki ken ka angashitsü, John Mission Ministry, in charge, Doctor Yangar Aier. I give time to John Ministry Mission. John Mission Ministry, iba ya küm metsübuba lir. Hosteler balala, hostel balala nung, bankis balala nung alirtem, ani tena Tsüngrem o deobar shia sayur, aser item ya batch balala arur kümshia, aser nenok ajaki iba ministry atema teti sarasadem nung yaridaktsüner ta, ibaji mepishia metetdaktsür. Kanga dang pelar. Thank you so much, friends from John Mission Ministry. May the Almighty God continue to bless in all that you do. Continue to be a blessing. Thank you once again. Tang mapang asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü, tejembir Reverend Kika Jamir, Associate Pastor. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Thank you for the message and song. Ni tanü asenok den yangi jembitsübaji, 1 Korinth tapu 13 nungi shimteta lir, tokong 1 nungi tenzüka züngtsü, ibai temeim indang lir. The chosen Bible reading is taken from 1 Corinthians chapter 13, verse 1 following. 1 Corinthians chapter 13, verse 1 following. Ni asenok den Tsüngrem oji yamai azünger. Ni nisungtem aser kotak tenyartem oshi nung jembiaka, saka kü dak temeim milira, ni takoba ola mesüra bang takoshiba in aküm. Ni sayusüng itsü sempet liaka aser meim o ajak ratetba ajak metetaka, aser ni tenemtem ajungtoktsüsa tamang tulu liaka saka kü dak temeim melira ni kecha masü. Ni sensaker mesütsü kü rongsen ajak agüjaka, aser rongtoktsü kümang bendanga agüjaka, kü dak temeim melira ni tajangzük maka. Temeimi talangka aremzüker, aser taoji sayur, temeimi tenük memermer, mezümeküm masü, mesüra külaka mebenshir. Tokong 13 nung yamai, chikurla tangbo tamang, teimla, temeim, item asem teti lir. Aser item rongnung temeim tulutiba Tsüngrem moajangba ajanga asenok ajak moajangma. Ni asenok den Tsüngrem dang taochi meshia sarasademtsü, anungji sarasademdang asenok ajak ken nokdaka ta di. Ken nokdaka ta di. Sarasademer. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kibuba, ne o tatsüka jembitsü. Ne ken, ne o azüngba, aser Kibuba sarasademba, ne o angaba, item ajak yagi, item turu nem tanang yagi, kodak tongtettsüsa, tanü Tsüngrem Tanelai onok semdangang. Ni sayutsü makok, saka Oba, onok ajak tesayur na lir. Tsüngrem Tanelai onok moajang. Yisu tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba madangsang. Amen. Amen sü. Korinth nunger arogo nungji, Tanela Temeshi sempet spiritual gift amshiba nungji, tebilemtsü adoka liasü, misuse asübatem liasü. Anungji Tenyar Pauli pa arogo nung, itemji koda bendeta amshitsü ta asübaji, tesayubaji agütsü. Aser ibaji tongtibangsa temeim takrangloker iba ya jembilir. Temeim oshi koba agi alima aneptsür. Temeim ibai kanga dang powerful, tashi tulu. Aser iba temeim agi, kodang temeim ta aser, nisung ka tsüngdang, na iba temeim sayudang attention agütsür. Temang physical presence dang nungi taoba, ne temulungjang, ne shisatsü tanela dakji taor. Kar temang alitsü akok saka asen mulung sentsü idakji melir kecha asütsü. Temeim ibai o tanang jembiba nung masü. Saka iba yabo kanga action. Aikati o tanang jembitsü akoker, atemzüker, ni yamaji asütsü, minister temi ashir, mesüra bangla odang public leader kati ashir, mesüra bangla kibong nung tebu tetsü kati ashir, chirnur dang, yamaji asütsü, yamaji asütsü. O tanang aika, saka kecha maliba, action maliba tema lir. Kodak tenyar oshi nungja jembiaka, nisung o tanang jagi jembiaka, temeimji melir bangla, ibai oda in taku shiba ola mesük ta shia lir. In tang ta ako nung idakji kechi ali na. Tamangja tulu liaka ta shir na. Tenemtemja ajungtoktsüsa tamang tulu. Saka temeim melira kecha masü. Temeimji melir bang. Tamang jagi mojinga arudokteter. Tamang jagi tongpangja akoker. Saka temeim melira bangla kecha masü ta ja. Aja ta tesüngmangtsü ka na, jungjunga bilemdang aji na. Mojinga arudokteter, tongpang aika kokteter, saka temeim melira kechi asü Tsüngrem dang ta ashir ode. Asenok amangba purtem anogo shia, taküm wadang nung tebilemdangtsü lir ta angatetdaktsür. Ni sensaker mesütsü kü rongsen ajak agüjaka, tokong asem nungji, aser kü mang rongsatsüsa agüjaka, temanga rongsatsü ta ja. Temeim melira tajangzük mali. Aja ta tangatettsüji kanga dang tasaka to ta. Ni sensaker mesütsübaji, kü rongsen ajak agütsür. Rongsen oda agütsür. Oda temangjia ta ja. Rongsatsüsa sacrifice asür ye, temang rongsar. Mi nung pungu ka ronger ta sang oda. Nisung kar kümzüksa tema. Saka temeim melira kechi asütsü. 1991 nung Liberation Tamil Tigers tem dogi parnok rongnung nisung ka de, tetsür ka de, pa temang ajakji narozükai pongbanger, Rajiv Gandhi nungdo inoktsü asoshi. Bomb ji telung leni inoker, Rajiv Gandhi to welcome asü. Aser la poksa asü. Rajiv Gandhi to Prime Minister to südaktsü. Saka tongpangbo akok ama, saka Tsüngrem tsüngdangbo ibaji award ji kecha malia ta shiba. Temeim ang nüngdaker, temeim. Tsüngrem tsüngdang tongpang akokbaji tongtibang masü, saka temeim. Tenyar Paul mapang nung, pa ya Corinth nunger den agape nangji jembi. Tsüngrem temeim, divine love. Tsüngrem temeim. Tsüngrem temeim ta kodang asür pai selfless. Pei atema, pei ajangtsü asoshi, pei, ni, ni, ni ta saba samadaktsü aji. Unconditional love. Tenyar Pauli Corinth nunger dang shinübaji, nenok dak na unconditional love ibaji liang ta shi. Oda kecha tenüktepa makai ta jaji, unconditional love. Tematiba Tsüngrem meim kotak nungi ya alu. Tematiba supreme love aji. Kotak nungi aluba temeim. Aser iba temeimbaji unconditional love. Kecha tenüktepa medeni, nai ya sür ya sütsü, ya sür ni agütsütsü ta nai. Ibaji medeni, Corinth nungertem, nenoki ibaji nenok dak lidakjang ta shi. Temeim jagibo mashiyoktsür. Temeim nungji tashiyoktsüba mali. Kodang tashiyoktsüba temeim süaji eros. Na? Greek nung. Aji shiazü temeim. Koba agi romance. Koba agi nisung ka ashiyoktsür. Saka Pauli Corinth nunger dang shinübaji nenok dak Tsüngrem temeimbaji, tematiba temeim, ibaji nenok dak liang. Aser iba temeimji ano return gift angutsü yimla masü. Nisung ka job ka angutsü mechinung, mapa ka country ka angutsü nem mechinung, kali ka nem semet ka agütsür. Pai langa ka angutsü mechinung agütsür aji. Saka tenyar Pauli shibaji ano, iba baji masü. Temeimji duty ka ama masü. Government duty bo, sorkar duty jibo, official duty jibo, ozüng agi inyaker. Saka Tsüngrem temeimba jibo na, ita free gift ka, kotak nungi aluba, aser iba temeimji ne dak lidakjang, kü dak lidakjang, kobai nisung ka takümbaji yanglutsür ta asüba. Aser ibaji nisungba nungji experience ajangshidakjang ta asür ya. Tekong 4 nungi 7 nung ya, Tsüngremer nature, the nature of love of God, iba indangji ashir. Tsüngrem temeim yimya indang ka shia lir. Tekong 4 nungi 7 ta shia. Temeim yagi taküm agütsür, temeim taküm agütsür. Na asoshi timtem aika ajanga aotsü akok. Iba temeim mapa inyakdangji. Saka Tsüngremi odang meimer, unconditionally, ibaji meimtsü indang ashir. Tazüngba kecha maka idang. Tsüngrem dak keta aliba pa nature baji. Tsüngrem yimya baji, temeim ta ji, temeim. Temeim. Anungji dang, Tsüngremi alima oda meim nung ta azüngba ba yaji. Pai pei ajaso chir agütsü. Alima. Nüktabangdar kümzüktsü. Aoyar kümzüktsü. Nisung tepseter kümzüktsü. Nükmermertem tepsettsü, kümzüktsü. Yisu alimar baji baji lir. Temeim. Yisu Khrista ministry nung aliba mapang nung Yisui culture norms kar alema inyakba kar lir. Yihuda nunger culture dak kar keta lir, parnok inyakyim nung. Zütsüra aketer dakji mokongshitsüla. Kechiaser zütsüraji par mapangji maneba jaji, alima mozü jagi. Anungji zütsüra aketerji memeshi, memerük. Anungji mokongshitsüla. Anungji shibai kongshidir, paji aji yimsüsütsü nungi, aser culture tsütsü nungi, paji memerük akümer ta liasü. Saka Mark tapu 1 tukong 40 nung tai kodang züngdir, zütsüra aketetba nisung ka pa dangi aru, aser ajemalua apu daka ashi Yisu dang, Nai mulungra ni aneptsütet. Nai mulungra ta dang ashio. Nai mulungra. Oda tila kümba, ajemaluba, pa rights kecha mali ta shinrar waji. Nai mulungra, oda aneptsüsabajibo pa kecha tajungji maliba lakaji. Anungji, iba putu mapangji tongshia mongshitsüba tang to naoji. Ai shibai zütsüra akedak kongshidir, pa memeshi akümer aji. Pa memerük akümer aji. Culture tsü nunga itsür, par yimsü nunga itsüba mapang aji. Saka Yisui iba zütsüra aketer temeim agi, taochi agi kongshi. Aser Yisui ashi, ni mulunger na anepang. Idang yongjisa iba zütsüra agütsüang nisungji aneba adok. Ya koda tesümangtsü. Hallelujah. Yisui na tekongshi dang majung akaba temenen, aser na anasa arutsü makokba sentsü, na anasa arutsü makokba tereprangtsü majung tamakok, na anasa arutsü makokba teshinem kümu alitsü akok. Alima tsütsü nungi maneptetba alitsü akok. Saka Yisui tanü aji aneptsütet. Yisui na meimer, Yisui na aneptsüner, Yisui agütsüba temeimji, taneptsü agütsüba temeimji lir. Na temulung ilateli. Kodang iba zütsüra aketer nisung ya Yisui aneptsü, Yisui shinga dang tashi ta shi. Saka wang, putir dang ang sayuang. Aser na, tela tajung ka benang ta tela. Saka iba nisung yagi sengchima melitet. Aser Yisui aneptsüba indangji Tsüngrem tenüngsanga pai kuli asütsü tenzük. Temeim adianutem, na aneper lir bangla kuli süang. Aser na yamaji liang. Na identity makaba nisung ka, ayak makaba nisung ka, Yisui na ayak kata kümdaktsü süra, identity ka kümdaktsü süra, na Yisui aneptsüba ama na liang. Ne takümji yamaji alitsü merangang. Kodang nai tekümtettsü otsüji meteta kümdir, nai tangar dang iba indangji shinütsü. Nai Tsüngrem temeimji kodang ajangshir, nai tangar dang shinütsü aja, nai temeimji mesayuna malitsü aja, iba tebur ajungji nai alima dang shinütsü. Tsüngrem temeimji onsara tarok, onsara tulu, iba temeimji angati lir. Ne dang ya aji arogo. Aser ano nai na anepsüra, Tsüngremi na tongtibang nisung ka kümdaktsü süra, na ya tangar dang temeim sayang. Temeimi mezümeküm masür, tokong 4 nungji aji shia lir. Temeim ya kanga dang ajemalu. Temeim ya kanga dang tangar kübuki ya, tangar den meküpteper. Temeimi self glory, pei atema sentsüwangshiji mebushir ta asür. Temeim jagi na, temeten makaba nisung, morally rights maliba nisungtemji metentsür ta asür, temeim jagibo. Takok agütsür, takok. Sentsüwangshi takok agütsür. Ajemerba aliba nisung nungji. Aser Tsüngremi asenok nem iba Korinth arogo nung alirtem dang, nenok daka temeim liang mano ta. Asenok daka maneni, iba temeimji talubusa na, kotak nungi aluba temeimji nedak imoka yimdakjang ta sür ya. Tsürartemi iba temeimji na nung ya jemtsü. Haishiba tsürar kü dangi arung, takümtsü agiyang, takümtsü alemer na sü. Yisu tenüng nung. Na alemer ama. Takümtsü lemji asenoki. Tsüraba purtem lir, temeim agi anangba purtem lir. Parnok atema kanga tongtibang lir. Temeimi kecha mabushir ta sür. Pei atema kecha mabushir. Saka ano temeim jagi tangar rakak nai sa sür. Temeimi tangar dang akümtsübo sayur. Tangarji züngoker, na. Tangarji reprangteter. Anungji tang asenoki ken nung, Tsüngrem temeim ni shidi, ya alimai memetet. Iba Tsüngrem temeimi dang alimai memetet ano. Aji mangashi, aji memetetba pur aika dang lir. Parnok dang Tsüngrem temeim yabo angatia ta shidi. Tsüngrem temeim yabo shibai tsürar, shibai bushir, parnok madak lir. Tsüngremji temeim. Tsüngrem temeim. Yisu Khrista asenok nem taochi agütsü. Yisui na meimer ko adianutem. Na temeim makaba nisung ama teli. Yisui na meimer. Mezüng Johan 4 tokong 19. Mezüng Johan 4:19. Pai tamasa asenok meim nung, asenoki meimer. Hallelujah. Temeimji mission ajaji, mission. Pai tamasa asenok meim aja. Na Yisu memeim ta ongi, Yisu ya asenok tama meim. Nisung kati ni Tsüngrem meimer ta shira, aser pai pei adianu sembara, adianu pa tiyazür ta aser. Shibai Tsüngrem meimer, pai pei adianu meimer. Tsüngrem meimer. Shitakba tokong 21 nung ashibaji na, mezüng Johan 4:21 nung. Na shitakba Tsüngrem meimer süding. Pai pei adianu meimer. Meimang, kümoki sünga litsü akok. Terbangtsü kanga majunga litsü akok. Zübu tulu keter litsü akok, odang meimang. Temeimi pei asoshi kecha mabushir. Tokong 5 nung aji ashir. Temeim jagi, Tsüngremer limaji tebur junga, teror nem menema kümdaktsür ja. Temeim jagi tangar acknowledge asür. Tangarji agizüker. Mother Teresa asenok ajaki metet. Calcutta City nung, alima nung terbangtsü majungba nisungtem, terbanger maliba nisungtem, tarak akaba nisungtem, tilatem, pai bendena mesü. Tangari pa dang item nisung tain kümtetdakja ta anguba junger, nai koda ser item ya mesüteter. Koda ser parnok ya yamai nai junga anaba luteter ta asüdang, pai langzübaji, ni parnok dak ya Yisu tebur ajunga angur. Shitakbabo tanurtem to tebur tamajung raji mainba nisungtem aika dang lir. Yipta nungi mesakdangba nisungtem lir. Saka lai item to anaba lu. Ano, aika normal nisungtem lir, itemji tajung kümdaktsü. Khrista tejakji asenoki reprangdar bangla, asenokia memeimi malitsü ja. Tsüngrem temeimji iba jaja. Tokong 5, tatem bangla ya. Temeimi ain madoker. Kodang asenok ain adoker, idangji asen jaklaji aina jaksaba ama jakser. Tejak reprangba aina ka jaksaba ama jakser. Aser aina jaksabaji meyangluteter. Temeimi ain madoker, aser ja. Ain madokli. Asenok ain adokdang, asen jakla alimai angudang, aji joko taliben miba marutsü. Temeim, temeim, temeimi ain madoker. Apu ani tsüngdang, chirnur madang, asenok pur madang, aoktashi asenok temper, asenok control südi. Ain madokli asenok. Na shiba kado, nia shiba kado. Onsera tila, onsera tila. Tsüngrem tsünabo mejadanga tilaba. Onsera tila. Ni shiba ka, na shiba ka. Iba ainer lima nung consider. Yibur mopung ka ama masü saka süngjem süngjema. Ayongnu tzü ayimar ma. Moabu nung mopung tanep ka siyar ma. Asenok taküm yimya litija. Ajak ya kitettsüsa mopung tanepji. Shibai pei adianu dang rasadir pa o bendangba judgment nung alitsü. Mati 5:22. Ai tetsübu züka dang ado na. Molomi o bendangba pa madak lir ta shir ja. Shibai pei adianu madang rasadir ta sür. Aina doka ledir na molomi aotsü ta sür do. Züngdangba, Mati 5:22 nungji. Molomi lendong nung na lir ta. Taküm peyong amanger. Kenep kenung asen jakla asen mit abong mazüktetdang. Asen aina jaksaba ama, asen jakla jaksa alir ma. Tsüngrem dang asenok taochi mishia alitsü kanga tenüngdaktsü. Tokong pungu nungjisa, temeimi tangar majung masüker. Tangar majung masüker ta asüba metentsütsü asoshi Mezüng Peter 3:9-10 azüngogo. Tamajung melen tamajung magütsü. Temoatsü ang moajang. Kechiaser asenokbo temoatsü ang moatsütsü atema aja ta shir. Nenok ajaba, adianutem nenok ajaba shitak angatettsü kanga dang merangang, nenok ajabaji angatetra bangla nenok malangtsü. Tanabuba Peter 1:10 nung aji shia lir. Tanabuba Peter 1:10. Temoatsü ang moatsütsüba aja ta aja asenok ya. Tsüngremji tianglur, aser paji temeim akaba Tsüngrem, pa tenüng nung asenoki moatsütsü. Asenok calling baji. Nenoki aji angatetra bangla, nenok memetsüdaktsü, nenok malangtsü. Aser iba temeim mapaji inyaka na kodak adongtsü. Iba temeim mapaji ajanga samartem dang taküm agütsütsü. Timla makar nung, ne temeim ajanga parnok mosotsü. Tsüngrem temeimi na moso, na anitet temeim sayuang ta Tsüngrem o jagi shir. Tamajung nung mepelar, tokong terok nung aji shia lir. Tamajung mepelar ta asüba Animal Planet nung, asenok TV reprangdang na, television nung, molosongzütemi teja nung ajak senteper mesüdo aria nguseter südeng. Aser parnok idang tesüngma pelateper. Yamaji tesü ta aser na. Temeimi tamajung temepelateper. Animal Planet nung shiruru ngutsüta yur pelaba ama. Tesü ta ashir. Evil activities nung asenok pila liang, na, tamajung nungi, temenen nungi, sembaba nungi, majung jembiba nungi, false doctrine, item ajak nungi asenok pila liang ta ashir ya. Nenok kati kaden meimtepra ajakla nenok iba jagi kenetsüng ta sayur. Johan tapu 13:35. Asenok Yisu nütsüng ta sayutsübaji meimtepdi asenoki. Anogoshia asenoki meimtepdi. Chikor la dangbo, temeim, tamang, timla, temeim. Item rongnung temeim tuluiba. Saka item asem jagi alizüngji adonger, külemi longshimer. Item asem tatem maka. Saka ano temeim tuluba ta ashi. Kechiaser temeimji Tsüngremer nature, Tsüngremer yimya. Asenok spirituality nung, asenok tanela nung, temeim asenoki sayudi. Temeim nedak melira, Tsüngremer nature, Tsüngremer yimyaji nedak malia to aji, kü dak malia kümer to aji na. Anungji, anogoshia, Tsüngremi koda asenok meim, yamaji asenoki meimtepdi. Temeim, talubusa asenok dak nungi tsülok ama imdaktsüdi. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Tekülem nung shirnokisa pei tajungtiba shilem agiogo, Tsüngremi nenok taküm aser wadang ano talidang moajangma. Tekülem tembanga aru nung asenok ajaki külemi Osang Tajung Ken kaket nungi ken züngdangba 146, choir master yanir asenok ajak külemi noktaker tendi. Hymn number 176, Pa Amangang. noktaka dang lia, tatem sarasadem telok ta lir, anungji asenok ajak külemi Tsüngrem dang tenüngsang agüja sarasademer iba tekülem tembangdi. Külemi sarasademdi. Taochiba Oba Tsüngrem, ne nüng dang tenüngsang tulushi agütsür. Sarasademer tenzükba ama ne taochi ne temeim tulu agi Oba nai iba tekülem tepiyong nai len ani nung ne tenüng asanger. Ano taruba nunga külemi yamai telongjem nung ne tenüngsanga ne sentsüwangshi tetsüsa nai maongka mapang bener arujang ni ta tenüng pia sarasademer. Tang onok senshia lidi saka kodanga mesenshiba ne Tenüng Temeshi nai nisung shia ao banga kanta kaliang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.